Ah! Gwa! Mosinto tata. Agakuma aka. Eye magose. Tata chingencho chibekire bono emetiokio. Eye nototo. Agakuma aka nkari ake mosinto. Ah! Chingencho chibe chiabamwata gaki. Chingencho mosinto ekwa. Oko nogooncha. Echaika. Nakio. Taranta yango, ogoteba ng'a nachi omanyete tindaigwa. Nakio. Mosinto echi nakio na- Taranta na- yango, nakio. tiga nda- tiga- tiga ndaoncha, tindancha. Nakio. Naki chikorokwa? Ototo. Emboga. Emboga. Ebwate chi ingredients gete, ng'a iga iga, amato ye chinyanya, amato ye chinyanya naye time. Mhm. Obe- baka- baka amato ya ebiasi. Mpaka egento nkere amato ya ebiasi, mpaka egento nkere gekorokwa ng'a egetando. Mpaka obwaranse. Mpaka obwaranse. Tobasi kweba chinyonyo. Bas, lakini honestly, I like ecombination ime. Mbuya twarengera. Moche lakini buna egocha. Mpaka omenta. Aye obwate chinsaga, aye obwate obwate chinsaga mono. Moroche bono mbono ngocha. Hmm? Gakuma gakaruka omanyete kare gake Omosani mani. oria one oria omongwana oria o Facebook oria friend eria yane obwanchete avocado. Oh yeah. Ng'a avocado mbwango. Avocado mbwango. Bono inche bono emboga, inche narikerwe ng'a gotebiwa ng'a Mm, korwa eye Nyagetari. egocha zaidi, haidi. Mm, Ah, mm, mm, mm. mm, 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 mm. Mm, mm. Mm. Nero, Mhm. nanchire. Nero. Amaene pi, aya ng'a tari aria amang'ana aria ogotebiwa, naria okoi- o- o- okoi yaani okwerorera naende okoigwera. My friend, nonye nigo eria nonya kwanchete goeseba amagoko, osamusa, Oko- osamusa, yaani osamusa, natarora eng'ana eye, Mm. natwara ching'aki chio ogosamusa ekabere. Hakuna. Mm, yaani asamuse ebiara, Anya asamuse, goso chinda chire ororo. aruse Gose ninki? amache, asamuse akirimi, yaani aeti, Aye bwana. abanguse, Inche enchara yaani enchara mbwate ebegete esuti. ti- ndore Aye egento tiga eke, ndarage. ndore egento eke. Enchara mbwate ebegete esuti. Nimbanguse tata, ninyare. Mm. Bono nere okoreta disturbance igaa, ekero ande busy. Ah, tingwana. Ah, mosinto. Ah, Mosinto. esimi eye, Aki ama ama nateba ng'a Mm. esimi ntorabeka. Buna ngokora koragera korwa Mm. tingotinda. Naki naki abagusii bateberete mm, Bagoteba ng'a bo- moigote ontindo, moigote ontindo. moigote ontindo. Mm. Aye naro amaene. Naende bakamanya goteba iga, enda nesese. Mm. Ontimbu. Onti- Ontimbu. Akanto nkarabwo nakwana ngwakaigure. Enda nesese. Nesese. No! Enda ne etogi. Etogi. Enda ne etogi. Ah, gwa. Enda ne etogi. Hmm? Ng'a totianera mo- ng'a totianera gento ki ng'a gotiana kwange mase. To- Totiana maseto. Mm. Tiana maseto ka. Tiana maseto ka. Mhm. Egento buna gaya ha. Ah, Mm. nkare naende negereti anko yane igoro Ehe. mpaka akarigete nse. Akarigia epiro buna John koratiga. Mhm. Korantiga egento akwo kairorera ango. Kairorere. Aka nagare ase gokorera pa- okwenda Bible study. Agakarika. Eh, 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 naki bono gwagete- gwagete bwegete? Eh? Oh, so bana. Aye omomura oria Yaani- omomura oria iga agosaria. Tiga ngote tiga Otabete tagokwana. Kora kwamoretete esimi. tiga aye. Yaani noroche abanto mbare okonyora bakoria abanto amang'ana, ng'a tokonya korageria omonto ache kondia amang'ana tari na ebinto bia ebinto biria tokoria iga. Eh. Yaani onchire mang'ana, Aye bono omanyete moragori naruta inche ataete. Eh? Onchire mang'ana, moragori onchire mang'ana, Eh. moragori ataruta inche. Ng'a yaani eh, nonya omoragori tabwati ogosema ring'o oyo. Yaani oyio nomonto oria okogotamera egento, buna oibete endagera yokoria iga iga. Yeah. Abanto bateba, aah no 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 mosinto takoiba ndagera. Yaani nonya nomoragori takoruta inche. Omoragori onde osituka. Agosituka. Ng'ana yachire mo. Ah, onchire amang'ana. Eh? Moragori atarute inche. Mwache bwamwabo ebirthday igo kwamocelebratetia. Naki ekero omanyete bagoteba iga, bamwabo Oroche mpaka bwamwabo agacha korika. Eh, omanyete ninche akorete iga. Oroche emiaka abwate. Ase eng'encho bamwabo, naki bagosi abanto gose batebete iga, obwate omwabo, obwate okoboko ochaka. Oyo otabwati obwata moramu omo. Ya lakini emiaka eye bono obwate gose nemiaka gose ikomi na mbili, ng'ai bono okorusia amang'ana aya abwo nora bono bo igo ngontomini lakini obwate amang'ana ng'ai gwakenerete. Bagoteba iga, Baba omino. ase egeswahili, tari baba iga iga tari baba oyo iga iga, bagoteba iga, akili ni nywele kila mtu ana zake. Bono aye oingerete eyao ng'ai orarusie akili etuge etuki. Ntomini ya lakini echori obwate yaani oragekera lakini obwate Aye ogingerete etuki. Tiga etukia ong'ainie buna inche ntugete iga. Otakong'a ebiro ebiya ebiororo, mbumbatere emboga eye iga mbumbatere. Ching'iti Norooche. chinde magose eye asaririe obwango. Naki abagirango bagoteba okoragera amasaso. Abagirango ebagoteba tiga tosokere, tonde totombere, alafu mambia tomanye gochweya. Ogochwaya nogotiira, ogotombera nokorara. Totombere. Ati nogosokerera okuya oko. Tosokere. Egento bagocha banse banseki pi. Egento bagonseki pi. Ase bakoroka epikipiki. Nakonyoria ekenyambero getiira. Ande ekiagetire iga iga, eyio nere epikipiki. Tokaenda ororo amatanga, tokaenda ororo amatanga, tokaenda ororo amatanga, tokaenda ororo amatanga, espeaker egacha, ritokonyero riria rigoaka bobe, ritokonyero. Bono, omanyete naki enyangi ekorokwa? Omonanda. Eti omonanda oetire agwo kobagoka. Ase gochomani, gochomani amang'ana amasekoka. Tata, otagotenda ragira tata. Gose kwanyarire iga. Ah. Yari. Gwandamboire. Gwandamboire ementanya. Iga. Obwana Ase eng'encho togechi abanto, tiga ndimie egento eke. Tiga nkerimi, nakorimiri, nakorimiri, genda gochia aria nakorimiri, konya gotorigereria iga iga bosa.